Fi yw Arni Dafydd. Wel, fi'n chwarae'r gath, sydd yn gath hynod o ddiog, a wedyn y ci, sydd tyma bach yn drwm I glw. A'n enw I yw Gwynllian Higginson. A dwi'n chwarae'r iar, glwc, a'r cyfaill eira, a'r alarch ar y diwedd hefyd. Dwi'n cael amser rili da. Dwi'n rhyfedd, dwi'n credu. Ydy, ie. Hanner ffordd trwy'r ail wythnos I mi. Ydy. Mae'r ffarion, maen nhw wedi mynd yn gloi. Ydy. Wedi cael at y môl mewn, mae dyfan wedi bod gyda'r gerddoriaeth. Ydy. Ddoe, nathon ni ddysgu sy'n chwarae'r ukulele's am y tro cyntaf. Do. Dy brif offeryn di yw'r delyn. Ie. Am brif offeryn yw'r ffidil. Felly ni wario tipyn o'r rheini, ond wedi gweini, dwe ddysgon ni'r ukulele's, so ni'n dwy ar rheini. Ydyn, a mae gyda ni'r kazoos. Oes, kazoos. Mae yw yna'r gitar. Glockenspiel. Ie, a lot o offer yn y taro. Mae fe'n eitha gwerinol mewn ffordd yn diwe. Mae dyfan yn rili dda am sgwennu pethau i'r awyrgylch dyn ni moyn rhoed yn yr sefyllfa na, enghraifft ar y dechrau. Mae gyda fe rhywbeth gwerinol mwyn sort of iso ni fewn. Tymor y Gwanwyn, wedi cychwyn tymor y Gwanwyn. Sŵn y glockenspiel. A mae'r ffordd I ni'n canu gyda'r gilydd fel ti'n gweud yn eitha gwerinol. Sy'n neis i'r rand o'no. Wedyn dyn ni'n mynd mlaen lle mae'r hwyaden bach hyll yn mwynhau yn yr llyn. A mae hwnnw lot fwy o bwms yn yr gan hynny, dweud. Mae'r geir wedi cael ei trosi neu gyfeithu'n hyfryd gan Meredith Hopwood. A maen nhw yr un mor bert ar geir y Saesneg. Dwi'n ddim yn teimlo fel bod nhw wedi cael ei cyfieithu. Achos dyn ni yn mynd nôl ymlaen yn eitha aml, felly mae hynna di wneud yn hawsach I ni. Tro cyntaf I fynd ar daith gyda unrhyw beth fydd e, a neu troi blant. Felly wy'n edrych mlaen yn arw I weld sut ymateb ni'n cael yn gwahanol ardaloedd. Bydd e'n neis. Bydd e'n neis. Wel, tro gyntaf fi'n gwneud taith rhwng Cymru hefyd, gyda rhywbeth yn yr iaith Gymraeg I blant bach, so mae'n holl yn newi fi hefyd, so bydd e'n wych fi'n credu, am fel ti'n gweud mynd i'r bocedi gwahanol, a ie, i'r ysgol mlaen, I ddechrau. Diolch I bach ni.